By Governor Phillip by boat up the river from Broken Bay, and a separate expedition led by Watkin Tench travelling overland from Sydney. I'd like to talk about songlines from a Boorooberongal perspective. Included in this diverse area, we have the whale and eel songlines. Songlines are the travel paths linking important places traditionally followed by the ancestors. There is a vast network of songlines that web the entire continent, and many more localised ones, and in turn were used by the settlers to eventually be surveyed, with many being overlaid by the same roads we all get around on today. Various clans would travel the songlines and meet up with other clans where often trade, marriage, punishment, corroboree and ceremony would occur. The whale songline occurred whenever a whale beached itself. Groups would travel from near or far and gather to feast on and take advantage of the resources the whale carcass could offer. Up until my mother's time, the songline of the whale was to travel from Hawkesbury to Eden and return for the safe passage of the whales and their travels. There they would train the whales to help hunt fish by having whales round up schools of fish and push them in closer to the shoreline into their nets. The whaling industry that followed shortly after colonisation eventually affected that songline, only to become a mourning songline for some. The training and the hunting no longer exists, but the songline remains with a small number of Darkinjung women travelling to Eden. The eel songline is where eels and other sea creatures are attracted to the nutrients that are concentrated where the salt water meets the fresh water, mainly to breed. Groups would take advantage of this and gather to feast on the eels, fish and other resources. This is what Parramatta or Burramatta is named after, the convergence of where those waters meet. We also have the Bunya songline. Bunya pine trees had been planted along the songline, which is from Bunya Mountains in Queensland down to Eden and comes back up through the sections of the new airport, but mostly destroyed recently, and from there out to Broken Hill and then back to the Bunya Mountains. The people of the Hawkesbury and Greater Coastal Sydney Basin were among the first to disappear quickly after colonisation due to, for many reasons, either from foreign disease, loss and change of environment, loss of knowledge, and restricted from access to the traditional lands and food sources, and not to mention forced displacement and integration. I'll end my speech there, and I think we're going to do a smoking ceremony. But another word is, when we talk about Darug language, it's Warami, which is hello. And when I leave this afternoon, I'll be saying Yanu, which is goodbye. But for now, I'll just pass on. We're having a smoking ceremony. Thank you for your time. Fakafetaʻi ē fanga puaka tō. Fakafetaʻi ē fanga puaka tō. Atu maʻa tangata. Ko e ngāue ke fakatūʻuta. Kuo lava! Tatu mai! Ko e ngāue ke huohuoʻi. ʻUʻufi! Lelei e ngāue! Kuo lava! Tatu mai! Ko e ngāue ke lau! Tā! Fakafetaʻi ē fanga puaka tō! Tā! Fakafetaʻi ē Tōkava Fuataha! Muʻaki e ngāue! Kava Fuataha ʻe taha! Fakafetaʻi ē Tōkava Fuataha! Puaka tō ʻe taha! Fakafetaʻi ē fanga puaka! Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e fakafeangainga talu mei ʻitāniti. Tapu pea mo e taau ʻo e Lomipeau naʻe uta maka ʻi onoʻaho, kae uta haʻa ʻi onopō. Tapu ki he tumutumu ʻo Kauhalaʻuta, tama ko Pilinisi Kaniualu Fotofili. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Māsela Kalaniualu Fotofili. Uē, ʻa e tumuaki lanu ʻo e ʻumata ʻo Kauhalaʻuta. Tapu ki he huelo koula ʻo e ʻapi ko Fonuamotu, kiʻi tamasiʻi ko Sanalio Ngalumotutuku Laufilitonga Kaniualu Fotofili. Tapu pea mo e vahenga fā ʻo Kauhalaʻuta. Tuʻakilaumea, Tuʻuhoʻokilangi. Taʻofi pē kava. Tatau pē mo e fala. Kae ʻatā muʻa ki he fatongia ʻi Vahefonua Foʻou ke u hifo atu ki he toumui ʻo e ʻapi ko Fonuamotu, ke aʻu ʻo taki atu ʻa e fakafetaʻi pea mo e fiefia pea mo e hākailangitau ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he vahefonua ʻAositelēlia. ʻOku ou fakafetaʻi, te u toe fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene foefoelua ʻi he Tonga fuesia kae mo e ʻā ki he uho. Pea kuo vili ʻa e ʻokoka ʻi he matāfanga Siteni he ʻaho ni. Kuo hoko ʻete ʻamanaki, kuo kakato siʻete fiefia, pea kuo longolongo kātoanga, pea hili ʻo heʻeku fonofono kelesi. Fakapō ē, ʻoku te ongoʻi ʻete masiva mo ʻete fusimoʻomo. Ke fai ʻaki ʻa ʻeku fakafotufotulā ke taau pea tuha pea mo e lafitani ʻo Lomipeau. Pea hangē mai, naʻa ku lava ke u paki he fanga nāunau ʻo e Kasi Molāsia, pea te u taki hake maka kula koloa ʻo Lolofonua, ke fai ʻaki ʻeku fakahikihiki lotu mo ʻeku fakalāngilangi ʻOtua. Tuʻakilaumeʻa, Maʻatu Hookilangi, ko e kiʻi ngāue kuo tuku ʻi homo pangai, ko e kiʻi haunga ʻo e tama pilinisi, tama ʻa e taʻahine pilinisesi, mo e kahaʻu ʻo Fonuamotu. ʻOua muʻa naʻa mo ʻitengia kita, ka ʻi ai ha lea ʻe hē, ka ʻi ai ha kavekave ʻi tuʻa tatau, tuku ke hūfanga he kolosi fakalava, leva malanga kau tau atu. Taha Tolu Tapu, ko e Tuʻi Māfimafi ʻo hēvani mo māmani. ʻIkai ha kamataʻanga, ʻikai ha ngataʻanga. Ko e Tuʻi Taʻeliua. Ka ko e ʻAlamaite, ko e Kilukilua. Tapu pea mo Laʻatupuʻa ʻo Tonga. Tupou Ono, mo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo e Pilinisi Kalaniuvalu Fotofili. Ka ko e hulihuli ʻo e Kēteni Tapua. Tapu pea mo e Pilinisesi, ko e fakamaʻunga fākinanga ʻo Kauhalaʻuta. Tapu pea mo e Huelo Koula ʻo e ʻapi ko Fonuamotu. ʻI tamasiʻi ʻo Sanalio Laufilitonga. Tapu pea mo e Palesiteni ʻo Fakalūkufua ʻo Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo māmani kātoa. Palesiteni Tēvita Havea. Fakatapu atu Tuʻuhookilangi mo Falefā, kau maʻa haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he faifekau pule ʻo e kāingalotu Tuʻumoelau, Faifekau Ngatafonua Fotofili, kae ʻumaʻā ʻa e haʻa faifekau kotoa pē mo e fakaʻulunga Tonga. Tapu pea mo e Sinaʻe Tāfolo, pea mo houʻeiki. Pehē ʻa e fakatapu mavahe ki he kakai tuʻufonua ʻo e fonua ni, ko e matakali teu, ʻoku ʻanautolu e fonua, ʻo hangē ko e lave ʻa e papālangi, vavā, tahi, lalofonua mo e kelekele. Fai ai ʻetau pōlepole. Ko e kakai Tonga ʻAositelēlia kitautolu. Ko e ʻaho ni fatongia ʻi Vahefonua Foʻou. Kuo ke toe hanga ʻo fakahoko ke meʻa mai e tamasiʻi ke toe fai ha tuku fonua. Ko ʻaneafi ko Pouono. Ko e ʻaho ni Tuʻumalau. Moʻoni ē, he naʻe ʻikai faingofua. Naʻe matuaʻi he toʻutangata mo e toʻutangata ʻe hoko ai e fonua ni ko e fakalahi ʻo Tonga. Fakafetaʻi kau naite ʻo Tuʻumalau. Ko kimoutolu ʻoku totonu ke hilifaki hamou kalauni he ʻaho ni. ʻE tau mai ʻa ko ha kakai tuʻumālie kitautolu. Tau mai ʻa ʻoku tau nima maka. Ko e loto pē. Tonga moʻunga ki he loto. ʻIa ʻoku tatalo ai ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. Ko e hā e meʻa te ta toe manavahē ai? Ko e hā e meʻa te ta toe manavahē ai, fatongia ʻi Vahefonua Foʻou? Ko kitautolu ko e kakai kotoa pē ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau tatau pē ʻi hono ʻao. ʻOua ʻe manavahē. He ko e hua mai e tahi pea maliu atu. Pea te ne tānaki atu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau mo ia. Ka te ta kei fakautua pē ʻi Tuʻumalau. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi e fakahikihiki ʻeiki. Fakafetaʻi e tauhi ʻa e tau fatunga-matua e fonua. He tau mai ʻa pe fēfē hata tuʻumālie, pe fēfē hata poto. Te ta kei Tonga pē. Tau mai ʻa e lava ke valivaliʻi kitautolu pea tau mafuli ʻo hinehina pe ʻuliʻuli. Ko loto ia kei Tonga pē. Pea ʻoku tāʻimālie e houa ko eni ʻa e fakalangilangi ʻoku mou feia. Tau mai ʻa te u lava ke u maʻu ha tau ke fakakoloa ʻaki. Ongosia mai, Pilinisi, Faifekau Pule. Ka koeʻuhi ʻoku hounga, ʻoku hounga, he ʻoku tanutanu mālie e laʻā, pea tuʻu kātoa e māhina. ʻAlo tolu ē mo e Tuingaika. Ko e ʻaho ni ia, tala he kakai mo e punake, ko e ʻaho ʻuha, ko e ʻaho e tāpuaki. ʻI ai ha tāpuaki te tau pelepela mo tau aʻa holo he ano. Ko e ʻaho tāpuaki eni he ʻoku langi maʻa ʻa loto hēvani he ʻaho ni. Pea ʻoku taau ai e lei mo e tofuaʻa. Fakafōtunga ʻoku fai, fatongia ʻi Vahefonua Foʻou. ʻOfa atu kiate kimoutolu, kau naite, kau mai kāingalotu hono kotoa. Pea mo kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai mei he tapa kotoa pē ʻo māmani, ke tau kaungā fakamoʻoni ʻi he tuku fonua. Ko e ʻaho ni, kuo toe hanga he Palesiteni ʻo toʻo e kelekele ʻo Tuʻumoelau ʻo foaki ki he langi. Pea ʻoku toki ngana leva ai ʻetau moʻui, ko tautolu ia. Ko tautolu ia ʻe Tonga moʻunga ki he loto. Ka ʻi ai ha hē ʻo laka hala fatongia ʻi Vahefonua Foʻou, kole ke u fakamolemole atu. Tuku ke u hūfanga pē he talamalu ʻo e vahenga fā ʻo Kaualauta. Lotu pea mo e ako. Leveleva e malanga. Kau tatau atu. Ko e kava mo e ngāue. Fakamolemole. Tauhi mai ha kava. Takatuʻu mai. Tauhi e toka kava kia Fatongia. Ke fai ʻaki hono fakanaʻunaʻu mo hono fakakakato e fatongia. Fakafetaʻi e Tokakava. Ko e kava mo e ngāue. Tauhi ia ko e ngāue ʻa Tuʻuhokilangi. Fakafetaʻi. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau kātoanga he ʻaho ni, ko hono 447 e himi. 447, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi, ʻo tufa ke mau fonu ai. Tolu e veesi. Siʻi pani fakalangi ē, he lolo fakalaumālie. Lōfitu pē hoʻo fuʻu mafai, he nima tonu he Tamai. ʻA ia pē ne talaʻofa ke haʻu ʻo fakalea ʻa e noa. Veesi fakaʻosi. ʻE fakaʻilo kia au ʻa e Toko Tolu Toputapu, kae ʻatu pē ʻa e fakamālō he Tamai pea mo e ʻAlo, mo koe foki Laumālie ʻi he kuonga fulipē. Kātaki ʻo pehē hifo ki lalo. Ko e Saame ʻa Tēvita, 24. Pehē hono fakalea: ʻOku ʻo Sihova ʻa e fonua mo e meʻa ʻoku ʻi ai, ʻa māmani mo e kau nofo ki ai. He ko ia naʻa ne langa ʻi he ngaahi funga tahi. ʻIo, ko e funga ʻau ʻoku ne fokotuʻu maʻu ai. Ko hai ʻe hake ki he moʻunga ʻo Sihova? ʻIo, ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu tapu na? Ko ia ʻoku nima maʻa mo loto ʻataʻatā, ʻoku ʻikai te ne tuku hono laumālie ki he muna, pea ʻoku ʻikai te ne fuakava ki he kākā. ʻE maʻu ʻe ia ha tāpuaki meia Sihova. ʻIo, ko e māʻoniʻoni mei he ʻOtua, ko hono fakamoʻuiʻanga. Ko eni ʻa e toʻutangata ʻoku hūhū kiate ia. ʻOku kumi ʻe he ʻOtua ʻo Sēkope ki ho fofonga. ʻE faʻahinga matapā, mou hiki homou ʻulu na. ʻIo, mou mahiki e ngaahi matapā tupuʻa, kae hū atu ʻa e Tuʻi Langilangi hena. Ko hai tuʻu e Tuʻi Langilangi? Ko Sihova. Ko e toʻa mo e mafi, ko e toʻa mo e mafi. Ko Sihova ko e toʻa he fepaki. ʻA e ngaahi matapā, mou hiki homou ʻulu na. ʻIo, mou mahiki e ngaahi matapā tupuʻa, kae hū ʻa e Tuʻi Langilangi hena. Ko hai ia koā ʻa e Tuʻi Langilangi? Ko Sihova Sāpaoti. Ko ia ia ʻa e Tuʻi Langilangi. ʻĒmeni. Ko e ua e koloa folofola ʻe lau mai ngāueʻanga ʻo e ʻaho ko eni, tohi ʻa Hōsea, vahe 10, veesi 12. Hōsea vahe 10, veesi 12, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki: Fai hoʻomou tō ke tupu ko e māʻoniʻoni, fai hoʻomou utu ke hoa mo e ʻofa. Keli maʻamoutolu ha potu foʻou, he kuo taimi ke kumi kia Sihova, kae ʻoua ke ne hoko mai ʻo fakaʻuha māʻoniʻoni kiate kimoutolu. ʻĒmeni. Lēsoni fakaʻosi, ʻoku ʻi he ʻuluaki ʻIpiseli ʻa Paula ki Kolinitō, 3 ʻo e vahe, 5 ʻo e veesi ki hono 17. ʻUluaki Kolinitō vahe 3, 5 ʻo e veesi ki hono 17. Pea ko e hā ai ʻa ʻApolosi? Pea ko e hā ai ʻa Paula? Ko e ongo sevāniti pē, ʻa ia naʻe fou ai hoʻomou lotu, pea naʻa mo ia, ko ʻena ʻange pē kiate kimoutolu takitaha, ʻo fakatatau ki he meʻa kuo ʻomi ʻe he ʻEiki. Naʻe ʻaʻaku ʻa e tō, naʻe ʻApolosi ʻa e fakaviviku, ka ʻa e ʻOtua ai pē ʻa e fakatupu. Ko ia, talaʻehai ko ha meʻa ia, ʻa ia ʻoku fai ʻa e tō, pe ko ia ʻoku fai ʻa e fakaviviku, ka ko ia pē ʻoku fakatupu, ʻa ia ko e ʻOtua. Pea ko eni, ko e tō mo e fakaviviku ʻoku na faʻahinga, ka ʻe maʻu takitaha ʻene totongi ʻaʻana, ʻo fakatatau ki heʻene kikivi ʻaʻana. He ko e ongo kaungā ngāue kimaua mo e ʻOtua. Ko kimoutolu ko e ngoueʻanga ʻa e ʻOtua, ko e fale ʻo e ʻOtua ʻoku langa. Ko au ʻi heʻeku fai ʻaki ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻomi, ne u ʻai ʻa e makatuʻunga ʻo taau mo ha tufunga poto, ka ko e langa hake ʻoku fai ʻe ha taha kehe. Ka ke takitaha tokanga ki he anga ʻo ʻene langa. He ko e meʻa ki he makatuʻunga, talaʻehai ʻe lava ʻe ha taha ke ʻai mo ha tuʻunga kehe, ka ko ia pē ne toka ʻai ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ka fai ʻe ha taha ʻene langa ʻi he tuʻunga ko ia, ʻo ne langa koula, siliva, maka mahuʻinga, ʻakau, musie pe veve, ʻe faifai pea eʻa ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha. He ʻe sivi ia ʻe he ʻaho lahi, koeʻuhi ko ʻene hoko mai mo e afi. Pea ʻe sivi ʻe he afi ko ia ʻa e ngāue ʻa e tangata takitaha, pe kuo fēfē. Kapau ʻe tuʻu ʻa e ngafa ʻa ha tangata ʻi he langa fale, te ne maʻu totongi. Kapau ʻe vela ʻo ʻauha ʻene ngafa meʻa, ʻe mole ʻene totongi, ka te ne hao ʻe ia, kae hangē ha hao mei ha loto afi. ʻOku ʻikai te mou ʻilo koā ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu, pea ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua? Ka maumau ʻe ha taha ʻa e temipale ʻo e ʻOtua, ʻe maumau ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha ko ia. He ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻoku toputapu, pehē foki mo kimoutolu. ʻĒmeni. Tuʻu mo e Lau. The Tuʻu mo e Lau Centre was named by His Majesty King Tupou VI for the Free Wesleyan Church of Tonga, District, Australia. This plaque was unveiled by His Serene Highness Prince Kalaniuvalu on Saturday, the 30th of September 2023, dedicated to the glory of God in a thanksgiving service conducted by the Right Honourable Reverend Doctor Tevita Koloaʻia Havea. The Tuʻu mo e Lau Centre is committed to God by its servants. 2 Timothy 2:15. Superintendent Minister Reverend Matafonua Fatafili, Secretary Reverend Siaosi Kupu, and 15 congregations. Ki he kolōlia mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua Māfimafi, ʻoku tau fakataha heni ke fakatapui e konga fonua ko eni, ke hoko ko e koloa ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he vahefonua ʻAositelēlia. Fakataha mo ia kuo fakahuafa e Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko Tuʻu mo e Lau. Kuo fusi hono fuka, kuo luluku ʻaki e afi, ka tau fakaʻatā ke hapai ki langi, ke fakatapui ʻa e koloa ni pea mo e ngāue ni. Tau fakaʻapaʻapa ki he kakai tupuʻanga ʻo e fonua ni, ʻa e ngaahi tukufakaholo ʻeiki, mo kinautolu ʻi he lolotonga ni kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Ke tau lotu. ʻA e ʻAfiona ko e Tamai, mo ʻAlo, mo Laumālie Māʻoniʻoni, ko e toko tolu, ko e taha pē. Naʻa ke ʻi he tupuʻanga ʻo māmani, Naʻa ke finangalo ke fakamāʻopoʻopo e mōmoa ʻo lau ia ko e fonua. Fakamāʻopoʻopo e vai ʻo lau ia ko e tahi. Pea tukuange ke kehe ʻa e ʻatā mei he fonua mo lolofonua. Pea fakateungaʻaki ʻa e meʻa moʻui. Pea ke fakanofo ki ai e faʻahinga ʻo e tangata ke tauhi ʻa hoʻo fakatupu. Ke tokanga ki ai, ke maluʻi, ke ʻaonga ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ke ʻilo ʻOtua ʻa māmani, koeʻuhi ko e fonua. ʻAho monūʻia eni. ʻOku meʻa heni e tama Pilinisi Kanivalu, Lord Fotofili. Tama eni e Pilinisesi. Pea mo e kahaʻu ʻo e Kauhalaʻuta. Fai e fakaʻapaʻapa ʻo e fonua, haʻa matāpule. Pea ʻoku meʻa heni ʻa e houʻeiki. Tama e faifekau sea ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, vahefonua ʻAositelēlia, mo e kau faifekau. Tama e ngaahi kāingalotu. ʻOku ʻi heni e moderator ʻo e Uniting Church ʻo New South Wales. Tama e kau faifekau, e kau fakaafe. Taha pē homau loto, mau laumālie ke mau hanga hake ʻe ʻOtua. Fakatapui eni ʻa e konga ko eni ʻo e fonua. ʻA eni ʻoku fusi ai ʻa e fuka. ʻA eni ʻoku fakahuafa ko Tumuelau. Ke hokohoko atu homau fatongia talu mei muʻa. Ko e tauhi pē mo e tokanga ki he koloa kuo ke ʻomai faʻahinga ʻo e tangata. Fakaʻatā hangē ko e folofola kuo mau fanongo ai, hiki e ngaahi matapā. Pea fakaʻatā e toputapu mo e māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ko Sihova Sāpaoti. Ke hāʻele mai ki he ʻapi ni. Hāʻele mai ʻo ʻafio. ʻAfio pea ke lata heni. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻa e fonua, ʻoku ʻi ai ʻa e kakai ʻoku ʻofa mo tauhi kiate koe. Tuku e faiʻanga feilaulau ko eni ke pānamu kakala mei ai e hōifua ʻa e ʻAfiona ki he ngāue kotoa pē ʻe fai. He ko e meʻa kotoa pē te mau langa, ko e meʻa kotoa pē te mau tō, neongo e ongosia ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa e kakava mo e loʻimata, ka ko e ʻAfiona pē ia te fai hono fakafua. Ke ʻikai toe liliu e makatuʻunga ia meia Kalaisi Sīsū. Ko e ʻAlo tofu taha pē ʻo e ʻAfiona naʻa ke finangalo ʻo koe te ke huhuʻi ʻa māmani. Nofo mai ā e ʻAfiona, e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Kuo mau fakatapui e ʻAfiona, ʻa e ʻapi ni ki he kolōlia mo e lāngilangi ʻo hoʻo ʻAfio. Pea tuku ke fai atu mei heni, mei Tumuelau, ʻa e hiva mo e meʻe, ʻa e lotu mo e mavava mo e fiefia ʻa ho kakai. Pea pukepuke e ngaahi matapā tupuʻa kae lata heni ʻa e ʻAfiona. Pea ke fakamonūʻia ʻa e lotu, pea ke fakamonūʻia ʻa e feohi. ʻA e feohi ko ē ʻoku ʻikai tupu ia mei ha toe meʻa, tupu pē mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku ke pehē ʻa e ʻapi ni. Ko ia ʻe afe mai pea ʻinasi e koloa fakalangi hoʻo ʻAfio ʻi he ʻapi ni. Ko ia ʻe liliu atu mei he kiʻi ʻapi ni, foki atu mo e talanoa ʻo e melino mo e fiefia. He ko e talanoa ia ʻo e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ʻi ho kakai. Fakatapui ʻa e ʻofa kuo tātānaki he kāinga ni, hono mahuʻinga e fakaemāmani, ko e koloa, ke fakatauʻaki e konga fonua ko eni. ʻEnau ongosia, honau loʻimata, kae ʻumaʻā ʻenau līʻoa mo ʻenau mateaki. Fakatapui kotoa pē ia, ʻikai te mau lau hingoa he ʻoku ke ʻafio mai ki Tuʻumoelau. ʻOku ʻi heni ho kakai, kuo nau fai e ngaahi feilaulau ke hoko ai ʻa e fatongia kuo mau fiefia ai. Tāpuaki mai ā kimautolu kotoa pē, fakataha pea mo e kelekele, mo e ʻakau. Ke tāpuaki mai ā e lolotonga kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Hiki heni ʻa ʻemau ʻofa ke felongoaki mo e taumamaʻo e tāpuaki kuo foaki ʻe he ʻAfiona ʻo tōmuʻa maʻa kimautolu. Ke langa ai ho taloni ʻi homau lotolotonga. Ke hiki ai kimautolu ki ho ngaahi fekau. Ke mau fai kotoa pē ho finangalo ʻi heni, kae ʻumaʻā e moʻui kahaʻu. Lotu ia ʻa ho kakai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatulou atu. Ko e ʻaitemi hono 12, tau lolotonga ʻi ai he taimi ni, ko e lea fakamālō. Ka kuo hanga ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo kātoi fakamālō mo e fakafetaʻi mo e feʻunga ʻo e māfana ʻo e ʻaho ni, pea kuo lava ia. Tau ʻunu leva ki he ʻaitemi hono 13, ka tau hoko atu ki he polokalama hono hoko. Mālō ʻaupito. Ko hono 433 e folofola himi, mou meʻa ke tau hiva. Ko e koloa fufū, ko Futu hono tuku. ʻAlu ange ha tangata, ʻa ne keli pē ke fai. Fokifā pē naʻe tatala, ʻo ne ʻilo pē ki ai. Veesi fakaʻosi. ʻE, ne u hanga pē ʻo lotu, ʻe, ʻomi pē moʻoku. ʻOku ou liʻaki atu ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Sīsū, maʻu pē au maʻau, ka ke ʻomi ha koloa. Tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni.